Keçken seneye baqqanda kene artış var. Seksen üçü Qırımdan olsa ve 165-ten onı çıqaracaq olsaq, qalğanları episi Ukrainadan. Soy-soplarnen, dostlarnen, dindaşlarnen savuqlaşqanda er kes özüniñ niyetini söyledi. Ve er kes söyledi, eñ birinci dua Arafatta, Mekkede, Kabeniñ etrafında tavaf qılğanda halqımıznıñ birligin, birligin ve beraberligin Allahtan istemek. Allah bizge nasip etsin. Ebet, bu er bir qırımtatarıñ niyetidir, yüreginde bardır ve inşallah Allah subhane öyle eter, biz siyaset taraftan, din taraftan ve er bir taraftan birlik olarıq. Allah birinciden hacıñızı qabul etsin, seferleriñiz hayırlı olsun. Sağ-selâmet barıp, hac ibadetlerini yapıp, İslâmnıñ temel nelerinden bir ruknı eda etip, qaytıp kelip, Öyüñizde, Vetanıñızda, bala-çağañızğa qavuşmaya nasip eylesin. Dualarımızı qabul eylesin. Çıqan soñ, baq, nasıl niyet, Efendi sizlerge bir-eki lafı var ise, söylesin. Cemaat, tırışamız kirmege, cemaat, vaqtımız az. Sağlıqnen qalıñız! Sağlıqnen barıñız! Kurtnebiyeva Fevziye, Osmanov Lemar, Abaidulin.